Gumanti ngaturang ring Ida Anaké Lingsir. Nah, cai sing inget. Men jani anggon telah lakar. Mangké sapunapi antuk Palungguh Cokor Déwa. Dari pamannya. Tunas lagi Hyang Begawan. Inggih. Cok, tadi wénten pangabih duwé. Nah, itu senang. Pangabih duwé. Paman jani kebung tangkil Ida Sang Mahayati tunas Bapak. Terus, terus, terus. Wala dosanya Paman makelo. Titiang mangkin tangkil mrika ka pasraman. Benar, Paman. Paman tangkil ka pasraman. Bani. Bani, Jang. Tan purun, titiang Gusti, tan purun. Inggih, yén sampun parekan duwé, tan mrasidayang jagi mrika tangkil pasraman. Inggih, titiang. Wali mangkin. Ring, jantos, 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 ring. Ring, malih aturang pamali. Agung Lingsir Cokor Déwa. Ampurayang pangabih duwé, durung prasida matulak wali mrika ka jagat Jambu. Wénten titah Cokor Déwa. Mangdané titiang nyumekenang Ida I Anak lungguhé mrika ka Kulina Bali. Duaning Ida I Anak sampun mamargi, Wako. Gusti, titiang ngiring sapamargan monggo Gusti. Gusti. Eh? Ya. Oh, ya. Mapan wénten bisaman Ida Anaké Lingsir dini di Ukir Sari. Patut. Pang prasida nyan bena ngemit pangrupak saktiné mapan Ida I Anaké alit magagisunan lungguhé ka Kulina Bali ngemasin lali Ida ngamel pusakané totonan. Dan kadi sapunika bisaman Ida Anaké Lingsir patut Palungguh Gusti satya tekén wacana. Inggih, madaging kanti atur nyaman titiang. Wala, to nyan tuna siaga. Inggih. Mapan nak sing tawang anan. Ada beli dini Puri Jambu Dwipa né. Bekas Ida Anaké. Adi ada beli dini jani di pasraman nak ya. Nak ya. Niki sira niki. Né sing ada lén mula tuah adin bener Arya Pengalasan. Semeton kantun. Bener. Apa patih rika? Bener. Arya. Nak pang adi nawang masih. Seperti lah adi ngiring Ida Anaké alit. Niki critané nggih. Tak beli kapanikayang bakal ngetut lampah pamargin Ida Anaké alit. Nyumekenang indik pamargin Ida. Duawanan beli ada dini. Kéwala tekaning teka. Ada bisama pinggih Ida Anaké Lingsir. Mapan pangrupak sakti. Karangyan Ida dika ring Kulina Bali. Lali Ida matur. Saha. Bisaman Ida Anaké Lingsir sing jadul lén. Tan kawenangang setios Ida Dwagung Istri, Ida Dwagung Putra, lan Ida Anaké Lingsir ini. Ngunut pangrupak sakti. To di awanan ada né. Men beli matakon kapining adi. Kemudian adi matulak wali bener né adi ka Jambu Dwipa, kemudian mai ka jagat Ida Anaké Lingsir. Pasraman Ukir Sari. Nah, kenapa mirip ada kobet ang adi? Ada né tiang mawali mai ka pasraman. Sarana ngritané té sing kagamel punika, kecak dini di pasraman, kéto pang tawang. Nah, sapuniki tu, wénten pinunas semeton duéné bacang nglungsur pangrupak, aturin tu, aturin. Titiang waktu kedék niki mireng baos dané. Arya. Beli sing ja sangsaya kapining déwék karyané. Yén amonto tegas raos beliné mah. Yén lénan kén Ida anaké alit, lénan kén Ida anaké lingsir, san kawenangan bakal munut pangrupak. Arya kelawaning beli pangabih. Yéning sotaning pangabih, nyalanang ané madan Darma Negara to suba wenang. Suba pastika. Kalau kéné nah. Yén Arya kedah bakal munut pusakané totonan nirgamayang beli. Cara keris nolih pamor kerisé di tengah. Kisidang malu rangkap. Jak ampunang icén. Ngabih ditu di Jambu Dwipa. Risasat lantaran pakebat beli. Kuangen beli sing ada lén mula tuah urip beli. Kéngkén to. Uli Jambu Dwipa mirip kuang jatuné ané bakal tunas. To mawinan ngrayang-ngrayang cai mai teka kebersamaan bakal ngalih imbuh jatu. Mangada bani anak somah itu. Kéto. Yén jani cara mentasé, cai makeneh bakal ngelonang. Iya, iya, pengalasan. Makeneh bakal ngajak. Sinah makoso, sinah mabalung. Mula bakal lampan. Yén iya, iya, pengalasan. Pengalasan. Cara pedan cainé tunian sing ada buin jalan pas. Cai purusa. Beli purusa. Mapan pada ngamargiang titah Ida Anaké Lingsir. Cai ngamargiang titah Ida Anaké Alit. Lah, cai makancut, beli makancut. Lan sambungang kancut. Lawan tu, lawan. Lawan. Sayang, sayang, ada campur lebih. Boleh, sedangnya lawan. Ya, sambung. Ada. Ada. Wéh. Kari betul nek nyembang. Cai mengelagai. Bahkan ya becik kan. Mula kanggo duduk, ngaut kadut angin bos sing ngidang. Becik-becik kan yang kari mau tegul, ampun abot atuh. Nah, mangkin nggih. Terus. Kan sambungan kancut. Lah. Cai muani bener macam mana? Ya, ada ya, Bang Gusti. Separano nying jadi ini. Dadi lantaran pekebat. Angkatin. Bang, tak. Alon-alon si Patih, alon-alon. Napi-napi? Onen, nen. Biar iyo pengalasan bakal ngalih kane madan kalangan siap. Engken isi majanggalan kenten. Iya ni Werdo. Katapak sing makirig. Mungkin je geden. Aeng bebekel siku ni. Dong tak? Ampunang malih majanggalan. Terus, terus. An, nyumun ini. Ampun awake wecana, terus. Apa ini? Pasti lambung kena tu. Walu amat. Betik-betikan. Pang beno, mapan beno. Tuah getih abumbung lawan. Pasemeton patut. Mapan majalan adané tur maning swadarma pangabih. Nggih. Arya pangalasan. Beli kangen. Beli rumasa kapining déwék lihan. Walau rasang gitu. Betul. Sing ja beli bakal nyambut atman jainé dini. Yén amonto ké mula getih di keris beliné rebek lambung janten. Bénjangan iba bakal ngemasin. Walau beli sing mariangan kapining olih adi mati. Baik, baik. Toto sampun niki. Gila, gila, gila. Napi-napi pamargin dané Gusti Patih. Apa sing kena menggelah? Yén alih antes kita. Sampun rauh wanengan, sampun rauh, sampun api apa? Jalan. Iring, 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 iring. Contoh. Aduh. Cening Déwa. Liang. Aji ngentut ragané Déwané uli. Dadi anaké agung rauh. Ngentut pamargin. Pas liwat sayang lah. Men kéngkén Déwa. Dadi rasa yang titiang semua ibu. Ngentut banget titiang. Mati ini. Pengabih berat. Né jani mati ulian pageh. Bungkuh ya sayang. Ini pusat. Ulian ini lah. Dadosné pengabih duéné mangda kalih sampun padem sapunika, Ibu. Ada pengalasan. Pengabihné buku dua situ. Benar. Pati Werda sampun masih pati. Di paman. Sangkané. Beli Agung. Mawinan titiang ngetut pamargan Ibu sareng Ibu Agung kalih aji. Puniki pangrupak duéné. Dados ketinggalan irika ring puri. Nika té mawinan titiang ngetut pamargan beli. Titiang saking pasraman Sari. Sané mangkin durusang. Saking duwé gumantiné seserahan. Menikane Déwata Cengkar. Kéngkén ortanyané. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Pramono Sisa, gumanti sida titiang maguning ipun. Wénten penunas pun ritatkala tilem kenem mangda prasida pacang ngaturang pertolongan. Déwata Cengkar cai. Sing suud-suud cai malaksana, amangsa-mangsa wong tanpa dosa. Mula pantes cai ngoyong ditu di segara. Pang sing prasida cemen cai malipetan. Ngalih banyak Ampunang banget. Yén dados antuk pinunas titiang iring jagaté mangkin becika. Tur maning i anak sampun majangkepan sané iring punika pikayuné, ya sapunika. Madaging pisan anak Agung Lingsir. Duaning titiang rumasa kehilanganipun parekan duéné. Nika ta mawinan aksara sané wénten iriki ring tanah Jawi sané wénten 20. Ané ada 20. Ring Bali, ring Jawi. Mangkin duaning riangkala riangkali pangabih duéné sampun kaon paring kekalih. Né gumanti lakar anggon gelah pedinget. Inggih. Buat sing mahir Ida Aji. Itu té mawinan di Bali. Plekutus. Ané 20 dadi plekutus. Da kelawan ento, tu né gumanti ilang. Patut. Anu caraka dados sawalung aku banget lagu Bajaya. Nika patut banget. Nih, mapan ada semayan ibu, semayan aji ngajak aji ke Déwa. Sapunapi, Ibu Agung? Né jani sandang Déwa matemu tangan ngajak aji. Inggih, Ibu Agung. Cutet ibu ngidih. Yasang beling Déwané. Tresnain beling Déwané. Lan mulih jani ke. Kecabut. Inggih, Ratu Ibu Agung. Duaning titiang pinaka putrin Ibu. Sapunapi jeg pituduh Ibu kalih aji. Titiang gumanti pacang ngiring. Titiang gumanti wantah tresnain Ida I Beli Agung. Becik kaon bangyang titiang mangda prasida sareng-sareng tunggil ngayu Ida I Beli Agung. Bang sing kasét nih. Jalan-jalan, jalan. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Titiang puniki saking Paseban Dramaga Kabupaten Bangli. Rauh niki titiang aturang ayah menawi ta wénten atur titiang nénten manut sajeroning adnyana. Titiang lungsur pawara-wara yaning piteket-piteket mangda wénten anggén titiang panganjan titi ring buka rokan. Nah, Ra, jukut karo misi mi. Artiné sinampura sareng sami. Sineb titiang antuk parama santi. Om.